Parcè che ve, in chei dîs e in chê volte, cuant che o varai tornât a meti in pîts Gjude e Gjerusalem, o tirarai dongje ducj i forescj, ju fasarai lâ jù te val di Josafat, li o implantarai une cause cuintri di lôr, par vie di Israel, gno popul e mê proprietât, che lu àn dispierdût framieç dai forescj, e si son spartîts la mê tiere. E àn tirât a bruscjete il gno popul, e àn dât vie i fruts in cambio des pelandis, e àn vendudis lis frutis pal vin che àn bevût. Po ben, ce isal fra vualtris e me, Tir e Sidon? E ducj vualtris, distrets dai Filisteus? Volêso svindicâsi di me? Se o vês chê di svindicâsi di me, o fasarai plombâ dal moment e tombâ dut di voli il gno svindic sul vuestri cjâf. Vualtris o vês robât il gno arint e il gno aur, e o vês puartât i miei tesaurs tai vuestris templis. La int di Gjude e di Gjerusalem le vês vendude ai Grecs, par slontanâle de sô tiere. Ve chi che o soi jo, par tornâju a clamâ dal lûc là che ju vês vendûts, e par fâ tornâ a plombâ li vuestris voris sui vuestris cjâfs. O vendarai i vuestris fîs e li vuestris fîs a la int di Gjude, che a tornaran a vendiju ai Sabeus, a di un popul lontan. Propit, al è il Signôr che al fevele. Contait chiste framieç dai forescj. Proclamait la vuere sante, sveait i valorôs, che si fasin indevant, che a vegnin sù ducj chei che a combatin. Mudait li vuestris manaris in spadis e i vuestris falcets in lancis. Chel che al è flap che al disi: Jo o soi un valorôs. Dai, vignît forescj di dulintor e daitsi dongje li. Fâs vignî jù, Signôr, i tiei valorôs, che si svein, che a vegnin sù i forescj viers de val di Josafat. Li jo mi senti par fâ sentence di ducj i forescj dulintor. Cjapait in man il falcet, il forment al è palomp. Vignît, folait, il turcli al è plen. I brantiei a van parsore. Tant e je grande la lôr tristerie. Fulugnis e fulugnis te val de decision. La zornade dal Signôr e je dongje te val de decision. Il soreli e la lune si scurissin, lis stelis a pierdin dut il lôr sflandôr. Il Signôr al rugne di Sion, al fâs sintî la sô vôs di Gjerusalem. Ma il Signôr al è un ripâr pal so popul, une fuartece pai fîs di Israel. Cussì o savês che jo o soi il Signôr, vuestri Diu, che al è a stâ in Sion su la mê sante mont. Gjerusalem e je un santuari, i forescj no passin plui par li. In chê dì su pes monts al gotarà vin gnûf, e pes culinis al scorarà il lat, e in ducj i rius di Gjude a spissularan aghis. Une risultive a saltarà fûr de cjase dal Signôr e a bagnarà la concje di Sitim. L'Egjit al deventarà une pradarie bandonade, Edom al deventarà un desert desolât, pes violencis cuintri de int di Gjude, pal sanc nocent spandût inte lôr tiere. Ma Gjude al varà simpri int, e Gjerusalem di ete in ete. O svindicarai il lôr sanc, no lu lassarai cence svindic. E il Signôr al varà la sô cjase di Sion.